Animales salvajes en su hábitat natural. Bienvenido a la impresionante belleza del reino animal. Aquí, los animales salvajes coexisten en su hábitat natural. Observa el rugido poderoso del león, el rey de la selva. Su majestuosidad es indiscutible. Mira el elegante deslizamiento de la gacela. Su velocidad y gracia son incomparables. Ahora, descubre la disciplina y el trabajo en equipo de las hormigas. Su organización es asombrosa. Finalmente, sumérgete en la profundidad del océano, hogar de la misteriosa vida marina. Su diversidad te dejará sin aliento. Únete a nosotros en este viaje inolvidable. Descubre el increíble mundo de los animales salvajes en su hábitat natural.